Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ k'awꞈ leh ngaˬ na g'uˇ awˬ hk'e awˉ lawˉ peuˬ bon lawˬ leh laꞈ k'awꞈ caˉ la ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ hk'e ngaˬ hui aˉ k'aꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, g'a ve awˬ tawꞈ ma k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e teˇ nyi le le caˇ tuˬ teˇ hpaˍ loˍ ve aꞈ kehˉ awˬ leuˉ caˇ puiˉ jaˇ ve yoˬ le. Caˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui aˉ k'aꞈ k'ai sha tuˬ awˬ pon caˇ tuˬ caˇ ve maˇ heˆ heˆ te leh, shaˍ caˇ maˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui uˉ peˍ bvuhˆ-oˬ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ awˬ leuˉ caˇ puiˉ jaˇ ve law mehˍ. Caˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ leh maˇ hawꞈ daꞈ daꞈ te caˇ puiˉ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Ngaˬ hui shaˍ tiˉ caˇ ve naˍ ma tiˉ caˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ maˇ dawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui aˉ k'aꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'ai k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ naꞈ maˇ zuhꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ shehˍ k'aw hkui gaˬ laˇ k'o, awˬ meuꞈ puiˉ ve yoˬ. Awˬ meuꞈ jaˇ k'oˆ leh k'awꞈ caˇ ve le. Caˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ ve, chi hk'e caˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui aˉ k'aꞈ k'ai tuˬ kaꞈ haˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ nyi caˇ ve caˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ shehˆ nyi gaˬ htaˇ gaˬ le, ngaˬ hui aˉ k'aꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve awˬ g'uˬ tehˆ leh awˬ fuiˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo keu-e leh awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve awˬ fuiˉ k'oˍ leh awˬ g'uˬ tehˆ hk'aw leuˉ taˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ te caˇ te leh tawˆ la ve awˬ tawꞈ ma. Hk'e k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ leh maˇ hawˍ daꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ caˇ ve htaꞈ pa taw, oˇ hk'e ve te caˇ te leh tawˆ la ve awˬ tawꞈ ma. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ maˇ dawˬ ve htaꞈ pa taw, tawˆ la ve awˬ tawꞈ ma chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ fuiˉ k'oˍ leh awˬ g'uˬ tehˆ hk'aw hk'a biˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'uˬ tehˆ le awˬ jaˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ k'oˆ-e cawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e k'oˆ k'oˆ-e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e ngaˬ hui ve awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ chawꞈ yuˬ-a ve yoˬ ceˇ le. Teˇ nyi teˇ nyi caˇ chehˇ ve, caˇ tuˬ hk'aw te caˇ te awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ chawꞈ yuˬ sheˍ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ hk'aw fuiˍ piˇ ve yoˬ ceˇ le. Chi hk'e awˬ suhˍ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ awˬ hk'e g'a te baˬ piˇ ve ceˇ. Awˬ shehˍ peuˬ k'o, awˬ tsuhˇ hpoˆ chi nyiˇ ceuˬ awˬ hk'e awˬ tawꞈ ma tawˆ-e tuˬ awˬ pon g'a te baˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tawꞈ ma maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tsuhˇ hpoˆ leh awˬ shehˍ awˬ hk'e kanˉ hk'a dehꞈ te maˇ g'a-oˬ le. Kanˉ hk'a dehꞈ te maˇ g'a-o ve pa taw, ngaˬ hui aˉ k'aꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ g'uˬ tehˆ leh awˬ fuiˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ tawꞈ ma chi teˇ hpaˍ hk'e suhˍ hk'aw gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ meuˇ geuꞈ ve tiˉ hpehꞈ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ caweh hk'e le k'ai ve, hk'e k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ ju ve hk'e le k'ai ve le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ nyi hoꞈ, aˉ k'aꞈ hk'a dehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e aˉ k'aꞈ hk'a dehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ te caˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve law le. Ngaˬ hui awˬ chi ma ma, shaˍ chi ma ma caˇ ve aꞈ kehˉ le, ngaˬ hui awˬ chi maˇ nehˬ te leh g'aw caˇ g'aw hpaꞈ caˇ ve hk'e k'o, shaˍ k'oˆ kuiˬ lawˬ cawˇ leh caˇ ve lehˬ, daꞈ jaˇ-oˬ ve law mehˍ le. K'o, ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ lehˬ lehˬ dawˬ piˇ ve law k'o lehˬ, awˬ fuiˉ k'oˍ leh awˬ g'uˬ tehˆ awˬ hk'aw lo leuˉ taˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ-e g'a tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ hkanˍ laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ caˇ ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˇ ve, လေ့ကျင့်ခန်း hk'a dehꞈ te piˇ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ teˇ nyi teˇ nyi aˉ k'aꞈ hk'a dehꞈ k'ai tuˬ ve law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ caˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ shawˉ naꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˉ k'aꞈ hk'a dehꞈ yeˬ baˬ piˇ ve law k'o lehˬ, nawˬ ngaˬ hui chehˇ sha puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve viˉ nyi hui-oˬ, aˉ k'aꞈ hk'a dehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, caˇ ve maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ dawˬ ve maˇ k'oˆ, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve law mehˍ. Teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn ehˉ chi awˬ hk'e awˬ bon cawˬ jaˇ k'oˆ law k'o, like and share kaꞈ te laˇ sheˍ mehˍ le. Awˬ yanˇ piˇ leh law na laˇ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Bye bye.